Hata kidogo. Naa ina najito nanu oje mtu ajo ekira oleng amu ekira oleng Bonoko te sirkali Ole. Ore sahi tenewueji nigeroki irkijanani tena kuanzia Ndonyo Ringa mpaka ene. Ore Ndonyo Ringa igero orkijanai lolorkumum, nigero Lolekuya, igero irkijanani kumok oleng. Amaa erikito ekiata ninye nafasi nabo. Nikijo ekitii sirkali nimikiata ninye one nabo ninye. Nikisumate meeta enimikiata. Paipung ajo ekitii sirkali. Ore apa kajo nanu lole amu ekiroshi kulikae le sirkali oyiolo neji mikisumuki amu ekira busy oleng. Kake tenipuo kulikae payiani ogoli ashu sapukin nening kake mining ninche iyiook. Paa kanyoo embaroto teneponu orkristo nanu ole Sonai naa ninche nainining'o ntae. Amaa olosho oning ntae kanyoo etii teboo? Kanyoo etii teboo? Ore Ole Tong'oyo nikiata second enye tenewueji. Kiata bursary enye 100%. Ore bursary Ole Ntutu nikibayie naa ore nchekii nemetii toki. Kajo iyiolo program anoto nanu. Awa namunya ina nang'ari. Mata nyuo taata mikiti sidai ena. Neeku ore kwanza esiai naji ene sirkali ekitii.